Hallelujah. Ia le atua nei tai au. Ave sa taulanga pati le atua. Glory, glory, glory. E whatalofa atu il pa ia o tātou au fia nei tai au. E fia o le anganga pa ia o le atua. E whatalofa atu ai le pa ia maulunga si o tātou a inga e kalesia nei tai au. Ia ale sumai o au au na le atua. Tamam tina matua si o tātou e kalesia. E ia le atua o tātou to ai taunu o mai nei tai au. Ngau lou whaapea i lou tua oi. Whaatalofa i ai. E malo lava le sopo mai nei tai au. Tātou tu lai whaatasi mai nei tai au. Le tātou saune aves whaatai le atua. Tātou whaamanuina lona suafa silsilese. O ia lava leo mafu ai on tātou taunu o mai le. Whai unga o nei tausanga o tōna na yaso. Whai tau i tū la. Ia o na tātou wha ulu whale atu lea. I le tausanga whaulu afe los fulmaleono. Le au whai tauina ia nisi ofiong pa ia le atua. Ia e taitaina i fōi tātou mawhtanga le nei tai au. A le la tā pena mai pesele le au e te siva oli oli. Siva mal mautinoa. O tātou o tangata manu malo. Mai upo fai salamo leali ie o aue e matua mana o mia uafi o anga. O loo nau lo uanganga ma ualai loa i le fia luatu. I loto ao le lii. O lo alanga fia lo loto ma lo tino i le atua soifua. E moni o le manulele ua maua se fale. O le pea foi ua maua sona o fanga. E tuu ai lana toloai. O au lava fata fai taulanga. Leali ia o aue. O lo tupu ma lo watua. Amu ia i la tau wano nofo i lo fale. La tau te vivi i pea i a te oe. Amu ia le tangata o lo i a te oe lona malosi. O ala ua i o la tau loto ia. O i ane i la tau i le vanu o peka. Ua whaia lea i la tau ma vaipuna. Ua ufiti ai le manuia ona o le wanga mua mua. La tau te sava vali ma le malosi e tupu pea. E i loa i la tau i siona i luma o le atua. Lea li ie, le atua o au. Ia e whaafonga mai lau tatalu. Le atua o Iako Poi. Ia li liu mai o fufonga. Le atua e lo ma tau talita. Ia e sila mai. Ia e matua sila mai fufonga. O le na e whauina. Wai sili le aso e tasi. Iou lo toa i lo le afi. E sili lo manao. Ia au. Tu i le whai totoa o le fale o lo watua. I le manao e mau i fale i eo e a mio leanga. A wao le ali i le atua. O ia lava o le talita. E foina mai e Iova. Le alofa tu noa ma le manuia. E le tau fia ia se mea le lei ate oi. I e ua sao lo latou sava vali. Leali ia o aue. Amu ia le tangata ua whaatua tua i ate oi. Amu ia oe maau nei tai au. Ai lava nei tau sanga umi sa tātou savalia. O lea lava na malutia i tātou i a au. O lo tātou tupu silisili. E mai se ona fufonga sa wha malu. O ia na tausi. O ia na pui ma le vea i a te tātou. A wao tātou ana lava. Ngā luenga mamana. Mea lea saune ave lau vi inga i le atua le nei tai au. Lea tātou pese le au. Ia ona ave leo lau taulanga siva, lau taulanga whaafitai. Tā pena i tātou uma le nei tai au. Ia wal tātou tapo inga. Hallelujah. Praise God. Praise God. Shout the party.
sau o te siva. Whoa, sau o te lalo i le li. Whoa, sau te vivi. Whoa, sau te pese. Io e le tua. Te pese le. Whoa, sau o te whātau pati le li. Whātau pati. Whoa, te sau o te se. Oh, mi o e tama. Whoa, sau o te se. Whoa, sau o te pati. Whoa, sau te alanga. Ia o e le tua. Hallelujah. Ia o e tama. Hallelujah. Praise the Lord. Amu ia le tangata o le whātua tua i le atua. Awa e le aise me moe i le atali o tangata. E whai me e o whanga i manu whelelei. Whai me moe i le pepea. E le aise me moe i le atali o tangata. A leo tātou maua le malosi, leo tātou maua. Le whamalolonga mai le atua le nei asu. Whaauaura u tāpua inga i le atua le nei tai au. Saune ave lau vi inga i a tamā. E le to e tau whātonuina i a te oe lau taulanga whaafitai. Whaafitai tamā i lau mamalu le nei tai au. Whaafitai lau pa ia ma lau silisili ese. Whaafitai anganga pa ia. Tai tai e oe le atua le nei tāpua inga. E iai le tua le manuia i au tangata le nei tai au tamā. Mātou o mai le tua ma le loto e tas. Mātou o mai le tua ma le anganga e tas. Se o mātou whaala e oe i lovi inga. Se o mātou whaapale i a te oe. A wā oe lava le tua na e whau popo le malosi a te mātou. E leo le poto po le ata mai o le tangata. Hallelujah.
Ele ole oa pol tamau ainga. A ole whaftai tamau le tai au. O mea matautia wa e whaia mo I mātou. Glory, glory, glory. Na oi amalo atua le tai au. Leo, pese atu I lo atua. Fai to toa. Sisi o lima. Yo ele tua. Matou tapua yetu ya te o ele tai au. Ei lava sai se suafa ma tau te tau tau. Te tau tau. Atu I lau mama. Ma tau maralanga ia te oe. Wa oe o le tupu tupu ma le li o li. Mato pesha ya te oe le tua. Toya ina. Glory, glory. Yo e tama. Yo lo no foli. Matou wala watu ya te oe le tua le tai au. Epa ia lava oe lo matou atua. Hallelujah. Pese atu lo ainga ya te oe le tua. Ei lava saisi atua wana oe. Matou te pese ai. Matou te alanga ai. Sisi ai o matou lima. O matou whape atu. Elelei lava oe le matou atua. We magnify your holy name. Hallelujah. Glory to you. Sia yo liba lo tua le taiao. Mai fa pe atu. Ele le la va ele tua. Matou te vi oi. Ole tua faiva venga. Ole tua fofogia. Ole tua famangalo.
Wonderful Jesus. Pesema yai esisi yato matoli mayato saune avela winga le tua leita yao mato tau tau le tua lo mamalu ne fala elo tua leita yao la taulanga paftai atau fa manuina oele tua avelo vinga le tua leita yao yo ele tua mato totuli eta tau ya te ele tua le vinga hallelujah sisi atu le tuo mato pati lima ya te oe le tayao o e o le rosa I sarona o e o le lili o le vanu e mamanu o e le tua o e tatau lava o e o le alefa male omeka Oyo le tua le amatanga male ngatanga. Oyo le tua le aiso muta amatama. Oh, le lava oye. Yes. Before my aloha, say yo fabale na oe. Ila uhi. Olau taimi nei aftai e loa tua tapuai atu ia teia tele mano noa I mele lei wa whaia le tua ma oe declare it tau tau lona le lei just worship this morning. Ola vi ima e tali ai le tua I lo mana oma. Ola vi ima e whamalo lo ai oe le tua. Ola vi ima e whasao loto ai tātou. Ifo mai aloha
Tele siva ilo watua isa siva fo alanga ya teia isa alanga fo pese ya teia isa pese fo faftai le tua faftai yesu kariso lo matoli fao Tota po ya toile tua leita yao faftai melelei faftai me silisili wa faya moi mato olo palelea ese ai mato ilo faftai ya tabale leita yao olo worship you. We lift you up this morning. Oh, glory, glory, glory. Malaysia twailo leo lo watua leita yao e lava saisi meo fatali mai tamai ya taito yo soyo le la leita yao o tato loto faftai nai le tua tato feilo ai mau au o tato faftai nai le tua tato mau le mano e fai taula na fionga lau faftai nai le tua leita yao glory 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 fayo e manatua se mele leina fayo le tua ya toe ile neita usanga alanga ile watua mai fafta yatu ya teia a faina ya la ina lo wainga fafta ya teia neita yao glory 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 Satato matelaina, satato fia ai, satato fia feinu, satato saili, aya natali mai oia yate oe, glory, glory, glory.
se avenga le sau mo le tai au. O lau vi inga e matala tala I mea uma. Le se mana onga le sau ma oe. Le se mai o lo lua fafe ngai. Tono lo a inga so se mea. O le vi inga o le tua e tali a te oe. I just thank you. Ei lava sei si mea. Mea uma o ia te tātou. Watu ai lewi inga ia te ia. Sa tātou manoa es esen nei tau sanga. Tofu lava tangata male wala awina. Ti ute male matafa I oina. Te tofi ai tātou e le tua. Aia. Leo o faa e manu e le tua. La tātou fo launga o nei tau sanga. Sa tau te wateva. Sa tātou mana o mia fe sosoani. Na o ia lava. Sa taitai a te tātou I mea uma. O ia na fautua I a te tātou. Tātou au lia mai aile le fai unga o le nei tau sanga. Lona aso muli muli. Tātou I aile tau a fiafia lua afe lo suma lima. O le anganga whaftai nai le tua. O aina ilu ma talu talu tātou te whenua I mana au auna. Ai ale a inga o le atua le leita e au. Leita usanga. Faina faula ina se anganga I a te oe. E me te le whaftai e le atua ono le whaunga ina o tātou. Hallelujah. Hallelujah. Tama ai lava I mātou e manatu mai ai le tangata wae amanai yai wae fau laulu tau masua se mai ai whawhetai tātou tau tinonga le atua nei tai au tala I lau loto le atua pese whawhetai a te ia o loo sisila mai ona fufonga I a te tātou Oso mai fai upe lua whawhetai le atua tai tama suiai a mātou amo suiai le atua mātou alenga oe lava nai whetalai mātou te atu I a te oe Amo lau avenga wai mamaia. Tai tamai le manuia.
se whaunga mai ai tātou inga le tai au. Wamo taulanga pati le tua le tai au. Pa tele ai se vi ingo le tua. Glory, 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 hallelujah. Hallelujah, yes, Lord. Glory, Jesus. Tangola ia maule li mol tangata na te lu tutu le tai au. Hallelujah. Talo mol tangata na ala atu na atu le no le au na le tua sungal fa fe ngai ngai a Asera tato mafuta le tai au fa tato fa tai le tua ai wi na tato taulanga fa tai le tai au au lu lima mal tangata na talo mo ia talo mo lona ainga talo mo lana fa nau mo wale no lana au na le tai au. Matou tua yo luma le tua le tai au. Yes, Lord Jesus. E peo se me tatia foi malai lau sila panga pa ia. O matou loto le tai au i lau pio. Tai ne ia manoa matou mo pio matou mafutai le tua. O tamia pa ili wo pai pesenga le tua. O matou ala langa po i le tua e tusa malau patanunga malau upu ya i matou le tua. Ia matou abatu le viinga ia te oe wa o le pua ia o matou lau ngutu le tua. Matou te tau ai la wami o tonu, matou te tau ai lau le lei ma lau whamaoni. Mai ai le vavau e o le whavavau, e le ai se tutusa ma oe lo matou o tua. Tai anganga pa ia, tai tamai le nei tai au, tai nei ia manoa le tua. Tai matou maftanga le nei tai au le tua. Ia ia lau o fiu. Tai tamai me umalama. Tai le ola mani malosi no matou o tua, tai lau wha malolonga ta maa, tai mo matou ainga o nei matou whanau no matou o tua, tai mo woma e masani le tala le lei no matou o tua, wa fusia i matou, wa tasi i matou, ona o Yesu Keristo no matou o tua. Nei fo i mai tau o Krismasi, matou whamanatuina ai lo soifua manu malo. E lava ona petalai la upu le tua, o le apanau mai le tama na te tui momomo, le ulo le ngata no mātou atua. Le nei la tae au, a mātou tapuai ma le sauloto, tapuai ma le fia ma le oli, ona o oe no mātou atua. Ona o lou fai vavenga i o mātou o langa le tua. Whawhetai tele le tua vi ia lau a pio, whawhetai po le nei atunu. Mātou no nofo, mātou au mawai no mātou atua. Ia po ia le vi inga ia te oe tamai le nei tae au. Wa me umana matou faia le nei tai au. Ia matou te tuina atu I luma ono nofo ali le nei tai au. Ia whala e ia te oe, whapale ia te oe no matou atua. Wa e tatau le vi inga ia te oe no matou atua.
Ile nei tai au lo mātou tama. Glory. Ia, tama, Hallelujah. pa mangalo ni o mātou whale tonu ma ni o Lord, mātou for my se. tama. Pa waulau whaunga le tua sa taimi mātou whalongo i lau. Praise God. Ia whetalai oia e mātou whalongolongo lo mātou atua. Amen. Ia po i arewi inga i ate oele nei tai au. Ono Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ia ave spate vi ele tua le tai Hallelujah. au. Glory, Jesus. Ia le ata tu pese le au. Ele tai na tu pese le au. E initial tatu ainga le tatu mafuta ni tai au. Le fa manuia ia. Hallelujah. Au tatu toe aso le nei ma le au na le tua fa be fo ile au malanga mai Samoa, siona ainga. Su mai fa filo i au na le tua. Ia mata pena lu tangata mo le upu le li. Tatu fa ila unga nei tai au. Sumal fa fe mainga, fa evanglia, Pastor Fiu Alessi, all the way from Samoa and around the globe. Awas pati mo tato fa ila unga. Ya oia leo le a tapena ina le fionga le tua mo tato. Yes. Ai alu e fa manuia tato a inga le tai au. Amen. Lord Jesus. Glory. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ya tu lolo no foi alu e fa filo tato a inga. Bless that individual. Sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Sailing free as a dove. Sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Free, I'm free as a dove. Sailing on the sea of His love. For la lunga le vasa lona lofa. For la lunga le vasa lona lofa. Saloto peo se lupe. For la lunga le vasa lona lofa. Fola lunga le vasa lona lofa. Fola lunga le vasa lona lofa. Saloto peo le lume. Fola lunga le vasa lona lofa. Fola lunga le vasa lona lofa. Fola lunga le vasa lona lofa. Saloto peo le lupe. Fola lunga le vasa lona lofa. Fola lunga le vasa. Fola lunga le vasa lona lofa. Yo le tua. Fola lunga le vasa lona lofa. Sauloto. Saloto. Saloto peo le lupe. Fola lunga le vasa lona. Sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Free, free as a dove. Sailing on the sea of His love. Ave spate vi ele tua nei tai au. Hallelujah, glory. Lava ai mai foi le tato a inga nei. Te me mo tangata e sauloto. Hallelujah. A free
Amen. Sa loto le siva, sa loto le Yes, tamilo milo, Lord. sa loto le ata ata, Praise you, Lord. sa loto le pati pati, sa loto le la atu le sangata fata lo fayai. Hallelujah. Amen. Amen. Tango fasino le sangata beta o sa loto. Ya, bye bye, me ya wana le tua. Hola lunga basa. Saloto. Sailing on the sea. Yeah, no one ever know. I won't let you later. Sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Free, Yes, I am free. free as a dove. Sailing on the sea of His love. Ia tu fantasio wa au avel taulanga pati e vi ia le tua. God is good. God is good. All the time. God is good. All the time. All the time. God is Ele good. lei le tua. Taimi uma. Ia tangola ia e faise tala mana ia lo tua oi. Amen. Fata lofa ia fa ia sautala na ia lala mai le avi ia le lei. Praise God. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Lord. Thank you, sweetheart. Amen. Glory, glory. Yeah, thank you, team. Abel Wow. Pati Mole team. Wow. Praise God, praise God. Oh, wow. Wa elelei le atua. Itaimi uma. Praise God. Moli le nganga faftai nei taiao. Tai le atua te te melo soifua mo tata wola tata mawai nei vaenga. O le taiao I whamunuianga le atua vi ia le atua. Praise God. Whatalofa fo le sunga le whawhengainga. Hallelujah, ia pastor. Ika ele preta po le sunga I le whatonu, ia male masiofo. Praise God, hallelujah. Party. Ia vi ia le atua. Ia, le ngata fo ileo le kalesia I ona vaenga SS. Hallelujah, I tupu matamali, ia le ngata fo ileo le au whainga luenga le atua. Ia whatalofa fo ina I o tatou ta mama tua matina matua whatalofa I le sui mai America Samoa, avel pati mo le tama, mai America Samoa. Hallelujah, tatou mafuta, whaftai Solomona, haftai whailava oi masui o le tatou toi ina I America Samoa, hallelujah. Ia vi ia le li mo le mawina fo nei maftanga avel pati mo si o tatou tina matua ia ana. Hallelujah, vi ia le li, praise God. Ia, whatalofa whapitoa, ono tatou mafuta fo I male sunga ia asera, avel pati, vi ia le li sunga le whawhengainga o le galesia malosi le fountain of blessing. Hallelujah. Ia le puna mai o whamanuianga. Mi ia le li, ia mwhai tatou mafuta. Hallelujah. Ma le au auna le nei tai au, ia whamanuia le atua, I le au auna. Hallelujah. Ia I le anga le lei o le atua le ngata fo I le whatalofa I lo uso. Hallelujah. Ia o ia le loba, ia le Sky Tower. Praise God. Ia o ia le fatalofa ia Josio vi ia le tu fatasio au avel taulanga pate vi ia le atua. Hallelujah. Ia sfamanuianga foi vi ia le li I tele o taimi a ia ilunga o penga te whaelangi. Hallelujah. Praise God. Ia le atua. Whaftai nei tai au.
ia whaftai mo le amanoa, whaftai fo i ele whaina a vea sesil pule la o whai whiau. Hallelujah, ai whaftai o to pule mai leita au ia whaia ia whai launga, ia awa ia le upo le atua tātou whaalongolongo ma tātou whaasoa iaivi ia le li. Praise God. Vi ia le atua o tilo tātou toia sa nei al toia sa fo in nei o nei tau sanga. Vi ia le li i whaftai o tilo le asolua ia mātou to e se atuai. Il taiao vi ia le li ia masia o whalai pankeke. Ia, praise God. Io te ta uasi o to lua o la u ale o whalifai i o se au whalai pankeke. Vi ia le li wa ese whalai pankeke mana i o nei whawhine. Vi ia le atua. Hallelujah. Ia vi ia le atua. Ia. Ata foi lea o le fionga ia fui maono mo le whalatua. Ia vi ia le li. Ia leanga le lei. After foi nei ia mano foi na maua e whelo ai foi ma le whanau i New Zealand nei. Ia lo o whainga luenga le tama lo. Ia le apostolo to ekalesia o lo whainga luenga tama. Ia le li. After le atua ia vanoa mata ngō fiong foi tatou maua. Tatou te whain whaasoa soa i le upo le atua. Whata lo whata fo i ta mama tinama tua le ekalesia. Ngai mai vi ia le ali, praise God, leila tua. I taimi uma. Hallelujah, whaftai ili nei Paul Kalame, man Paul Kalame sa tatou iai le vai aso mawae. Hallelujah, ilo whaamalosi, whaftai fo ili tatou mawhtanga mana mua auna tui ina. Hallelujah, wheretinga su. Ia ili atua le vi inga, ia ili atua le whaamanu ma le whaanetanga. Ono mea uma sa tatou iai le mawhtanga ma le tui ina. Ia nei tātou toe mafuta na o tātou o te lo fo i le o toe mau fo i se steimi mau fo i se si mafutanga fia vi ia le li fa nga ina la nei ava noa vi ia le tua o te tautala i le upo le tua moli loto faftai ai le i anga ia tu le upo le tua ia vi ia le li race card o te lo moli atu faftai vi ia le li ia nei te ua umila o whaftai e tu ia sa ue fui mono festa tu whaftai pia umal tato ia vi ia le ali praise God o te amuel fai upulea e lua ale tusia matai mta upe lua alon fai upes fulma le lua mara suma tolu e whapea ua whain loa ia te ila tau i le miti aua foi aua ne i foi atu ia herota ona lato o atu wai lea ilo lato nuu i le tasiala. Hallelujah. Wo ila tau whauta o le angelu o le li wa whaali mai ia Iosefa i le miti wa whapea mai. Tula ia ina avele tamaititi malona tina masosola i aikopito. Amene. Foi upu ia lue tasiale winga mal tasile angang o le foi upu lea. Hallelujah. Toi whaafonga mai lela o whaita watua o le taimi wa uma le kirisimasi i o le wa umatu le kirisimasi a lea e wale mwhaipiwe a tātou tau le whaini tātou o esim nei o tātou a inga whai wa maua le maftanga fia wa maua le maftanga oli whasoa ia God is good a talo whaina tātou a inga o whaina maua mai nei vaenga o le mi ia le li ile anga le leo le tua ile pa ia le tua praise God so te fai tau atu la le fai upu ia e tawhia wa uma le kirisimasi wa uma na whanau Yesu hallelujah praise God ele o iloa Iosefa le mea lea na tuu ele atua i loto le au angelu a umamoe il pole tu sala o le pole te le pole nei o le pole o te le o tatu saba le vali atu nei po le pole o te atu le pole Christmas praise o te ia le mamoe o te ia makoi fa pe mai o fai loia te ila to ile miti le o makoi aua nei fo atu ia herota o na lato o atu wai le ilo lato nu ile tasiala hallelujah o le wheauna le atua i le nei afi. A e mana o e soifua le pepe o le kirisimasi i lo wola, malo wola. Sui le ala e te ui ai. A e mana o mia e whanau maola le pepe o le kirisimasi. Sui le ala e te ui ai.
I ele ali. Wa te teile au makoi. Tali. Foi lunga. E kelo. Kela ilo se me mai le tua. Sen fa mai le tua ka koi or ka malore. Ma tau le ala fa tali mai le nganga le anga Satan. Amen. Te ilor mana onga le o Satan ia otsi le pepe leo le kirisimas. Aua ne I fa tau nuina le pepe le I seola. Hallelujah. Ole mana o mia la ia otsi le pepe le fa tali mai le nganga le. E musul tamalo o le nganga le anga. Ele ma faina alu e feisi le ali. Ele ma faina feisia oe. Ele ma faina alu e fasanga ya te oe lang na ya te oe le mana o le atua. Le pule ma le mana mai le atua. You receive the power and authority from heaven. So Satan never face us. Hallelujah. Hallelujah. Mafuanga nao le leo o mai o hero tal te milea. Aya nao le awali ia le watala noa. Hallelujah. O le upua hero ta fo I mai. Fo I mai. O te leo la unga lai le pona whana wai le mesia po le whamanatu hai. A leo ta amvatu ia te oe le fe au le au mai e ta watu ia te oe. Hallelujah. Sui le ala e te aluai le whai unga nei tau sanga. You are to change the way to go at the end of this year. Hallelujah. Make a move in your life. Hallelujah. In the end of this year. Praise God. Fai sei si whainga e te angai ai. Hallelujah. Ile I unga o tau sanga nei. Ia, mai sau pat pati e vi. Ia lea tu. Praise God. Tata noa mako. Sole, tata noa au leo e la walia no mai mako. Ele I tele mosu. Sole. Ole me foi ngau mai ake au. Ele. Sole. E pa tonu wali. Ole me afo nga. Matauli ana ese ni ala tu tele lope manga wai e foi. Matauli ole mele o anga ela wali o lunga I ai Jerusalem lena fetau ai. Hallelujah. Ma herota a lalo I le tuma I saute pe ama le lima maila le va mai Jerusalem e sau petele e malea anga mai le wa mawai le wa no foi fetu lunga. Amen. Esele mana I o le whaalongo I le leo. Esele mana I o le whaalongo I le leo le atua. It is better for you and better for me, hallelujah, to listen, hallelujah, and hear the voice of God and the voice of Holy Spirit in your life and my life. Avel patevi ele atua. Mana I o lo whaalongo I le leo le anganga pa ia. Esele mana ia, hallelujah, le ta aleanga ma le anganga pa ia. Esele mana ia le ta fusi ma le anganga pa ia. Esele mana ia lo whalongo I le whaaunga. What the anointing of Holy Spirit and the presence of God, it's better to abide with Holy Spirit in every single minute. Avel patevi ele atua. Peina o faiatu. O le whaai unga le o te le loa tonu le taimi. Hallelujah. Ai unga lo le tau leo tato o mai ai. Amen. A o le whiau le au mai. O le whiau e au mai I le taimi ua uma o nā sia e mako Iesu. Kako wola le pikole. Aua kako ke koe o le pikole. A e aluatu. Ai o e PE. Hello? Ai o e pitfa e mei malo kua. Kau ai. Ai e te tauna suile au wala e te oso ai. O waka. Ai a faya te fiatoa alui o e toe ai foi o e pi. Hello? Pe o se mai le whanau, po se mai le po a se ainga, hallelujah, tau oso, soi mamao le me oso ane ai. E te oso toa e whaiao le mai le whanau le la. Tinga ina whale tonu ai lo tino. Sui le hala e te ui ai. Amen. Amen. Me whai lo au kama le anga fo iai. Au kama sako mafu kama iai le kele o keimi a. Ai kama nganga. Dale. Ai. Vai aku ya. Sau.
Sau kasi lenga sau mikis ko e power ngi ole as ka ke fa mga kuai ka vai lele watu e tawa na mai ai sea o lo fia e so yo e ui ia somo ayo mata aber patevi ele tua. God is good. Mi ele li fe awale tua. Hallelujah, i tangata whalongo i le upo le atua. Tangata nei na o mai o sasae, na o mai ai makoi na o mai sasae. Na o mai le upo le atua. Na o mai i le upo le atua. Afe lima se lautou sanga. Hallelujah, ma le tusia ngā luenga, ma le tusia numera. Lua sumal whalon, whai upa sumal fitu. Na whai mai el tamalo o pala amo ya palako. Palako. O leo te ino atu le nu umalona tātia mai. Praise. O leo te va aia, te va tamalo e tātia mai uma ale fetu. Perkako fua fa angi ali. Ia o mai foi ele tāle fua. Aua, i pe wole tāle fua ali. Fai umalos, pe wo vai le fua ai. Tato porca lamel vers fai umalosi. Ia lele wole se fua kang. Aleluia, fela fua ale masa nga monu ye foi oi. Ele foi se fua mai. Amai le fua. Praise God. Amai. Oi ole afo. Ole almenga. Ia. Ia le tua tale fua. Tale fua. So se kai me ke ia ele fua le. Hallelujah. Ole te lua tapua i maleanga pa ia leanga ole te lua tala te lua e la te no foi Israel matala fua. Pekele ngofo Israelu. Hallelujah. Like the oil Israelu. Once you receive Jesus as your personal Savior, you are Judea. You are Israel in spirit. O ole you tell your falenganga. O ole Israelu falenganga. Samoa uma matangata uma. I know tangata uma. Hallelujah. Samoa o ilato o Israelu falenganga isa. E pepese Samoa ile atua. E vivi Samoa ile atua. So Samoa. Amene. Ia eiloa. O lo tato vivi ile atua. Famaibi ia apero amo le atua ia. Hallelujah. A o se whamanuia ia te oi. O te whamanuia le tangata. A o se whetou ia te oi. O te whetou ina o te whamala ia le tangata. Amene. Amene. Le tato te whaalonga soa ia le upule. O whamanuia ia Israel. Whawhena a le upule tuan whamanuia ia Abraham. O le whamanuia ia Abraham. O le whamanuia na ia Israel. Mata upa suma lua tu sia. Kenese aron whai upu e tolu. Praise God. O se whamanuia ia Abraham. O whamanuia le tangata e le atua. A o se whetou ia Abraham. O malaia le tangata i luma o le atua. Lo wainga. O le atali o Abraham. O i tātou o le whanau Abraham. Hallelujah. O i tātou te tupunga mai ia Abraham. Hallelujah. O lalo wingo lau tala fiu. O i tātou o le whanau Abraham. Anga o tātou le tātou te tapuai i le atua. Hallelujah. Praise God. O le atua o Abraham. O le atua o Isako. O le atua o Jacob. O whamanuia o le atua. Hallelujah. O le mafuanga na o whatua o le atua ia pala amo. Awa e te whetu uale nu ua umana o whaamanuia iai. I already blessed the nation. I already blessed. Lona winga le meu te whaamanuia iai. Wai loa Abraham. Ai, palako. Ele e mawhailana ia whaap. Whaamala iale nu. Amene. Ena saule palako nofo. Ai tue vai meu to atu tangata. Oka. Kuli koe. E ka mahalo preta. O ako ole olanga oao. Na kama vai lele a vako mesko inga o Solomonga o ako i malanga vahenga pa lako meskamo siole o koe au mai pala am. Amene. Mataule ala wa toi fai pala amo. So walu te toi fesili le tu. O kai fiang ia fesili ile atua. Lawa o mantau mai le atua. Awa e te faamala ia ina. Don't curse the land. Don't curse those people. I already blessed them. Ole fe awale tasile walwatu.
Le wa to tangata to te le ka malo sorry. Ola le me ole ka mela a o ako e avakwai. Ola ni fa manu yanga. Ka ko ka fa pe wo mange e ka ko kingo ki fa ko ku o mo ngi o sorry. Ele ke le se pikole mele e ko ngofo umia asa valilo. Fa mai lo le atua. O te e ke o umang o fa ya ki. A vai a to hal fo tama to fsili le to fa le to sa we ai tau o le me o te wasila fia ele atua le fia fai me o tangata le. Wasila fia ele atua le mana o tupe o tangata le. Wasila fia ele atua le fia malu ali ma le fia mamalu o amai oe. O amai oe le faiunga nei tausanga. O amai o le altu ainga nofo na te nofo le altu ainga tangata ke aia kulo e pipi kulo le kangaka le ya. Hello? Le altu ainga tu e te tu le altu ainga nofo te nofo e te ina ele nganga paia. Ha o ilato uma balu tu sia Roma on fa upa sumal farmer sumal ono. Ha o ilato uma e tai ele nganga paia o hatali I ma fafine o le atu. For those who are leading by the Holy Spirit are sons and daughters of God. Hallelujah. Avelo pati vi ele atu. Po fiale me te no fono fai, po fiale me la sa e wela koko, po fiale me la te fa pa ulo pai, po fiale me la te ta fa ele tanga mea. Hallelujah sila fia o ele atua maloloto. Amen. A fai foi wa ele sau nei wa o so to fua vai atunga le lo pensingi sa fua la uta va sa wa kule e. Te le tai e pala vale. Te le kai mange e so le. Oi langa lo ka vala ngele le va ve. Se vai ka vala fofo ke le loku. O la unga fiu. Hallelujah ongosa. O le Holy Spirit. Na te taita ia oi me sili ma mea ato atoa ma mea matango fie. Na te avatu ia te oe le toa fi mali, avatu ia te oe le ono sai pa ia, le file mu, le sao le tonga. Mai tala tus pa ia, mai ele atua le nganga pa ia, mai ele uta male nganga pa ia I lo wingoa. Sumal fal tus ia Ioane alon fa upelua sumal. Au mai lo wingoa. O ia na te ao, o ia na te fatonu, o ia na te fautua, o ia na te fesoa soani. All good blessing is upon you. Mai le nganga pa. Ia le leile atua. Oh, te fatalo fatato maso. Fatalo fatu upenga te failangi o voices e mau mai ia le atua. Papitol fatalo fa nei te au talo fa bishop. Hallelujah. I o ama I tama vi ia le atua o le tu mala au atu au ta fefu ta maalili au tau le mfainta vala au atu. Ia e se vala au atu patu ane le atu le umafan mai vi ia le atua. Praise God. Te alofa tele al muli atu alofa anga o le ekalesia I manurewa. I alo manuia fo toi ina ia Ferretti. Hallelujah mala ekalesia I lai tu atu I mangele. Vi ia le atua au te ilo fo le ata fo ile alo tatia ma ile ekalesia I ongehanga. Ia mala ekalesia I le West. Ile tu I West po Henderson. Hallelujah I sunga I whawhengainga. Hallelujah, ia vi ia le atua e whaftai lau tatalo, whaftai lau no fotalo mai, ao mato ia I fo I whainga malanga, ia vi ia le li. Ia I langa lei o le atua whailo ha I stai ao o muamua, I le lofa ma le hanga le lei. Soi le ala e te ui ai. Awa tau mai mākoi, awa tau te toi o I le ala nan whai melta malo nā. Ai a sui le ala tau te fo I ai. Praise God. Ia le atua. Sui e mākoi le ala. Ana le suia e mākoi le ala e ui ai. E ilo le leia e herota aisia. Polo kalame le atua. A e mo mia e soifua le keriso. E soifua le pepe le kerisi masi. Lo wolanga ma lo wolanga. Sui le ala e te ui ai. Le ala ko inga ala. O harto inga olanga le keolai. Le ala tu inga ala le te safali vali ai. O le ala le pepelo. Le ala tu inga ala le ala le mativo. Le ala le o le maualunga, o le hala, o le hallelujah, o le fau vale, o ha mea tutupu le ainga, o ha oe ha whaakupua. Alo? Alo? Sui nei le ala e te ui ai. A e mana o e whanau fowina, ma tupu pele ke riso manu malo le soi fua I lo fina ngalo malo loto. Sui le ala e te ui ai morene. Hallelujah. Ele le atua. I te mi uma. Praise God. Sui le ala foi.
ai fai atu fo ia Yosefa. Wa te Yosefa le u. Te, lai, Sefa, ameke, Sefa. Ioi, ai ma na ia lale moe le miti le na ilo Yosefa ale I fei au lea. Asera. Te ilo le miti le, tusa le leia lua miti na fai ma tangata la mare, ma fatonu. Wala wala ia, ke maria o sama ko, sa moe I le lopo po mafuana miti o no lau miti sa fai le same room le, se lau fia whaalongo lo te sau fatanga sa wali wali taftafa le mele masani atu le le mawhaianga ule whaalongo se kanga va peka iko kikinga se si o ia titi na o le fale le sau le mana le toto Yesu. Hallelujah. Ia o fa o sole. Yo anga o I etete e le tau le ngol masiofo o no fartua ia o te fa sole. Ino o whaalongo fo fa aperto. La vai. Se alu ia mo e vai o le nganga ese kangaka ko mai ko fa la o ia kakalo. E mana ia le poto la wali eta tal fa pe na. Pila le watu la wali e fato o Maria sung sefa. Mon miti mana ia. Fai le miti a Yosefa. Fai mai tanga le ui. Tu ilunga abel tam. Tu ilunga arise. Take your son and go to Egypt. Ka umai le meo iai. Mi ia le tu ilunga yo iai kupito. Hallelujah. Ia ola le tama wa. Sui le ala e te ui ai. Amen. A ele tu ilunga. Hallelujah. Fai le mele eta la noama iai le nganga pa ia. Te iloa le ale mfai ona tu lais. Hallelujah. Se le ia te oe. Praise. Ale mana ia o lo whaalongo I le upo le atua. Te mana ia le ainga le te mana mai le upo le ale atua na whaalongo iai Elia. Whaalongo Elia o whaiatu ia. Praise God. Me te fiata ua Elia lang o le ngol mataita. Amen. O le ngol fai fia o Solomona. Whaiatu Elia. Hallelujah. Le angelu ia Elia. Elia. Tu ilunga. Alu loa ngai I Sarefata. Wala ise vai. Wala ise vai. Whaalongo le upo le atua. Alu lai ai le whawhinei o laua o whaatonua e tausi oe. Te taofi mai ane I te umamulu atu si upule esel manai. Alu lo le upo le atua na tua I lungar tangata male alu. E alu eva aile. Hallelujah. E alu eva aile whawhine. Ele eva vala lata ia. Ia mele ia imale meta o Sarefata. O Sarefata is a part of Damascus o Tamaseko. Amen. O se vaenga o Tamaseko iai. Hallelujah. O nu ese. O le mele iai ia te malolea. O le iti sepi. Praise God. O le ile alia Girita. Hallelujah. O se vaenga o Israel. Ai esel mana I o lo whaalongo le upo le atua. Le ale upo le atua wa e whaalongo e taofi. Tausi. Hallelujah. Ia iai le anga le leo le atua. E te avesea lo le upo le atua. Na e tu I tui mai e atu e. Na whaino. Alu te mano. Alu atu e whetau I malfafine. La tua vavai o fafine e. O la sauma. Male lunga la. Mo meo fafie. O woods. Hey, I loa o fafine tonu wale. Tina. Ya, o ese se lo so wife, o ese lo wife amon. Fai mai fine o le vai. Se mai asina vai na se yo wino. Anu le ele pe nei atu o le fine le yo atu mele ana eto e bala au tua ia. Ia Elia. Tina. E mai masinga fasi ale konga se la kamole. Fa longo ile upo le atua. Alu ile fafine Sarefata le fafine tonu alea. Usitai ile upu alea tua. Fa longo ele tali ele fafine. Fa mole. O lo soifua le tua. Fa longo la o na fa ile tua le fafine. La saulo malo. Awa ai al fafine. E mama me ngala ko Elia. Awa ai al fafine ko aska mai mele ko. Ai ale anga fa kan kalik tanga taule tua. E o atula tanga taule tua. Ko aska mai mea. Fa mai vai oi toe o si ele ai se falawa na o si utanga ale to toe. Ele ngale fa fine na fai I ai le atua va ai lo watali va ai le atali o le atua va ai le profeta la sa fafanga. O e ka mo mai. La ngona ele fa fine le upo le atua la ngona Elia le upo le atua. O se ata mo oi. E te aluatu ile mele te avei o ele atua te faifi a waipo fel mele te alue e anga iai.
Al watu ai fa mai ai tasil mata fale ole ekalesia ngara kasil maka fale. Haleluya. Tele tangata le a watu tangata onu. Haleluya. Ami va ai lo ekalesia pe fia fa malo etelo ina va henga ye fia mate fatali ai. Pato ama watu ma o ile su asmanu. Ai lo temi nei mate fai fi awai. A le al me fa fitai. Baba ya ko ka umon maka fale ngale ngase ko lu pe ko lima maka fale. Amen. Amen. Ai ha ngole upu le tu life atali mai. Le mata fale le mo oe. Usitai le fafine faile ta mai fala mata le pani ke tau Samuel tangata o le atua na umana ai tangata o le atua tali tonu foi tangata o le atua o le ainga tonu wale le osisia ainga fa tu wele lotu. Amen. Ele leile atua o le mele tau moli mai o lou fa longo ile upu le atua manuia le fafine malana tama fai mai na tau masua me uma ilona fale. Praise God. Tau masua fa marianga I tonu la fale. Mi ia le ali. Sui le ala e te ui ai le tau fai ungon le tau sanga mai ta pena I mo le tau sanga fo. Hallelujah. Amata malosi ai tau sanga fo. Ai sea sui le ala e te ui ai e lotea mea malolosi. Mea fainga ta. Hallelujah. Mea ele mafai a istangata ai mafai oe masiau tama e mafai oe masiau watali mafai oe malo ainga vi ia le atua ave lau pate vi ia le atua. Praise God, praise wasui mea ai ola faola tanga a o yang tamalo o Yosia e valu ona tausanga ta ofi mai va mole o le tupu le o Utaia o le tupu le o Uta Yosia o malo le tupu le o lana whanau na alu ta whianga I Papelonia. Whanau mai tamai te toa whama ia Yosia mala ia uma. Tamai tia na o ile leanga. Ifia I to tonu ma avea I loa le ta whianga I. Hale o taimi o tamai tia na avea ale taimi o Yosia whanau mai tamai ngo ia Manase. Ta ofi mai nai tupu ia e moli mele whiawa le tua. Whanau Manase oka se o la leanga. Oka se ola le ai leanga o Manase na tau loi makau. Hello? Wa ave Manase fatonu ele atua tangata o Asuria ave Manase o Papelonia ave Manase ave lola tupule o Manase na latu a Manase loka kule au vaele I simakau loka o nga vai simakau kau wange vai simakau fakafa Manase e Manase mraule atua Kafiola first time sui ai le ala o Manase. Manase ilo na olanga atoa, Manase ilo na tupu male nofo ali o Uta, o le tupu le lima se fulu male lima tausanga, o va ai al malo o Utaia. O tupu ya Uta la nofo inga, e numera tasi la nofo inga, e mawalunga la nofo inga, o ia foi, hallelujah. Ele ai se tupu e fatusa iai le tele o tausanga o iona lima le malo Utaia 55 years he became a king of Jews. Hallelujah. Mai le o langa o Manase o se o langa matanga ave lana whanau whaifo I aiku ale ai fasioti lana whanau pe ave lana whanau e whai ai taulanga. Hallelujah. I tupua ma mea wa whātaitai ai Utaia wa whātaitai ai le nu o le atua. Hallelujah. A le taimi ne no watu ya na tau ai Manase I matau sauni e fasioti ai alanga lo Manase le atua. Ko ala ngona e Manase. Hallelujah. Iai lona atua le atua o Utaia le atua o Tavita lona tama. Sui le ala e ui ai Manase le atua. Le atua. Le atua. Oh, famawala lo ya elo fo ka fiola. Te loa oi. Ele fainga tai le atua. Fa fonga le atua sui le ala e ui ai Manase. Fa o Sofia ele atua le nganga o le atua loto I la to fita mataita yau ma le tupo o Asuria. Tu e fa foi mai Manase. Tu e fa foi mai o le tupo o Uta. Tu e fa foi mai Manase sui le ala e ui ai. Foi mai Manase ma le whainga e Manase o mea uma nei to tonu o le malo. To e revive e Manase le nu.
Toi revival, wa toi yaile revival tono ole no. O yuta aisa wa sui le ala u ye tele o lo ai ngala fakali me ke oi. Tangata super o. Tangata esel mela ya aya ava ai mai ai lo wala ku faile me ai. E asu mai e faile me tawai. Yo ai va ai o aya. O mai faile me tawai le wa vela tau singa tatu ainga. Yo o le hale kolo wai ava ai au me fatino ava ai me te faia o le hale tu ai move e te move ai fatonu ai o ele nganga pa yo wai nga o le e te faia hallelujah praise God o le e te faia se faola o la nganga sui le hala e ui ai Manase fa nau mai le atali o Manase ngo ya Amone e lua tausanga na tupu ai hallelujah oka e mu paafi le ola leanga. Le tamaloa ola leanga le o Amone na ia whana ua le tamaitiche ingo ia Yosia. O le valu o tausanga o Yosia ai whanofo e sa yuta e whai matupu ia yuta tawhianga Papelonia. Tawhianga i Papelonia. Hallelujah, praise God. Ai le ialu le tawhianga i Papelonia. A lea ua whanofo mo. O le tupu muli a lea whamanu yanga lea tua. O le ata o Yesu Geriso. O le ata o Yesu Geriso le tangata o Yosia. Valu tau sanga o le tamaititi o Yosia. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ai whaanofo e whaimatu. Se fulu ano na tau sanga. Ai mafuta malona tina. O le tina, o le aulo, o le mea. O le whaatusa o Maria. Hallelujah. Na whaatonu folawina le o langa o Yesu a tupu ani. O tupu matau le o Yesu whato a alwalantala ingal torsulu hon tausang. Amene. Aya, lale mafuta atu maletina. Praise God. Luas fulu male whao na tausanga. Ai maua i tonu o falesa. Ai watu tangata o le awos taulanga. A o Yosia. O te Yosia. Ile whaalongo i mea umaile na mai ai kupito. Ele i loe Yosia se mea i lona o langa. Wa tau mataanga mai Yosia o na olona tina ile tau mawhainga o Yosia. Ia i loe Yosia mea unga. Praise God. Leo waola mai Yosia i te tau mawhainga o se tau langa. Hallelujah. Sai o fuolta maloa. O le mana onga Yosia. Whalongo. Longo le nu atoa, longo nu uma mai tu, uma lava le nu. Tato poto ma ini. Praise God. Afu ile ia talatala, le lefu yo tato ulu. Tato uloa ma o iloa, o le mea le toa saa ile atua ia te tato. Wa toa saa ile atua. Ona o le aore tato wa mi o le anga. God is good. O tau mawhai o sia ia ui le nu uise. Ia ui le nu ile sui le ala e ui ai. Vi ia le atua. Praise God. Ea. Ele o ele tangata le tāpena ina nei lo. Tāpena ai lo ainga. O sauni e tāpena lo ainga. Tāpena lau haonga. Tāpena lau fale whainga aluenga. Tāpena lau e kalisio yo winga ma me uma isa. Sui ai. Sui le ala e ui ai. Ua tupu le nu. O le ulua i tupu le tala le tuspa ia o ia tāvita. Le tātou te loa, o le whaatusa le o Yesu Geriso. Mai lava i so se tasi na whai se taulanga. Taulanga e o ele paseka, Pentekoso, o ai tu ai ngā sauninga. Ele ai se tasi na maua poloka lame na whai e Manase. Ai se a, o le mana onga Manase ia sui le ala, e sava vali e ilnu. Pangale o le whanau Manase, o le whanau a Yosia, o le whanau a Yosia le latu el tala. Whanau a Yosia e tofa, na o ti uma tangata ia. Tangata ia na halua i lore ta whianga i Papelonia. O le whiaule nei i tu aso. Sui le ala e te ui ai. God is good. All the time. Le pela e tofa hafa malitala halisi le pela. Sole. E a kau ke ngofo pengi. Kau ke ngofo pengi kako ke oki ai. Luar tupu lonu ta upu e fitu. Kako ke ngofo pengi kau ke oki ai. Hallelujah. Aka ko wole ai la onge. Marka ko kau ki sava kau ki fioki.
Aka ko ngofo nge ka ko feo. Ala me ka ko kele ho ai pe ile. E mo yo le mai suria e fas e tau mai ka ko. Ala me ka ko kele ko ko tak fe. Faise ngal wenga i lo wolanga. Make a move. Hallelujah. Faise fainga yo tato wolanga. Avela upati e vi ia le tua. Kau ke ngofo e ise yo tato woti ai. Hallelujah. Sui le ala. Lale. Lale u kau e kwanga ilunga le si ngar ko e ko lu ko mai vai le ko ko. Alo. Ko e ko lu ko mai vai le si le pela le. E kau ofa pe ngai le pela. Io kolo le si le pela. To fa. Tato wo, a tato wati, lo wa inga sui le no foanga no foi le pela, wa sui le fainga ye le pela, wa leto no foi, wa leto no fo fatatali le oti, wa leto no fo, hallelujah aya, wa tutu ilunga le pela. Hallelujah. E tau nu le pela I ole mele I Samaria, o Suria. Ai falongo Suria, sole wangongolo. Wangongolo a tole la wele ele malekem besle I lato. Wa wanga yo I maile atu e fa tupu le matau. Ai sea. Wa sui le ala hewi ai. Fai se fainga I lo wolanga. Ola ngofo ai ala ngame ke ngofo ai. Se ilo ngai fai aku le fafinge fa ko ak fai lo ofu. Hallelujah fa a fai lo ofu mai saule lotu. Se ilo ngai fai aku ka mal Taylor ma fo le tala lena ngala unga tanga tel tato poka la o mel tala ale o sau ya pino le tupo kanana sau malana au tau si sera o mai makariota u amea ai fa mai tala te pora le fafine le fa masino Israel palako foi la lengua kakale palako kele palako pala aisol. Hallelujah. Palako tau. Alu e fa putu mai le au tau. Ka penga le. Le la tato feisima. Io le la ngona al fafine, le la ngona al tai au le a Israel. Pa mai ai. Ala le bela kako. Pray. La bela. Kele ma fai o walu e. Nga kelo o nge kele ma fai hango. Pero me fa mai le fai se upu se sia. Ele se querem fai hango fai se kala. Se sa ungi a ver si iler ka ko ainga. Se sa akola ngong fai se kai. Ai o ko foi ave me. Ole la unga alu toilet. Alu farka ele. Sale, sa wi ole fakari. Se no kele farka ele. Ala fakari kule la unga ko fai. O e tau fa longo mai. Ni ele atua. Praise God. Saungi alu amele kau fa mai vai oe ataleo kele al fa longo o kale ko ilalo ataleo o kele yo kama se longa va ya ko kinga ala ko fo fa peles na ala ko fo avelo so ki fa le fa ka lo ka pa pe ka vai me lo fusi wa o ai ko inga ofu ala ngo io se longa fa fato a nga lue malta mala a lua ngo kinga Fian tangata fa pena o lato wolanga o fa pena. Se longa e mingoi tina, se longa e vai mai wa hosor tina o fa tasi mataba ni e va pe o se va la kakao. Se longa e vai mai o minoi tina. Tina au ko ke mikai. A o to wa tina ye le ola le ti ole upo tina ye le ola atina. A mai pan popo. Praise tina ole ola mai le ole fa fine le o te pola la tu si famsino ta pelima ma ai o e palako la ta o taua ka ke o alu la sa o le vaenga le ale la o vatu au taule ai fiari o po so se me io fia kamalo ai va ai o le vi inga o le taua lea o le vi inga e ave ile fa fine le ave ya o le fa pela palako ai le kamale ai o te pora Ia tala masani vi ia le li praise God alu te pora saul o mai mal au tau alu apalako fa na fa ngalo walu o ngei o mai nga ai ko sa ko saul a ko le fa kale ku alu lo te pora tu mai o taftafole o fa ka fusi mata o kariota ye o mai elon kariota sol fangu ala o kariota u amea
Alu loa te pora tu ma le pito lale. Ala ua fa. Ya ela e lunga lo nguku ma ya mpio kuli mai oi. Akuli mai lo le akuli mai ale la ku ku i. Hallelujah. No ulo ma te malo pala ko. Ya i oi. O mai ai tua ma kariota. O mai a kariota ngoto uma wa kariota ua me ngoto le tau fusi. Hello? Ia wala aku ia te pora umanki la ia. Wala ala wa sola tai au. E sola atu la mo fa fine poto a. Fa fine poto wa poto le fine o hame uma o ai tu ai ngaskai o ako nga fa fine poto fienge fine poto i tono le ia kalesia. Fia ni fa fine matala. Fia ni fa fine tupu ai le loto oli o lana tane. Haleluya lautane wa vaku pe aya. O au sikai o hai ko nga meleni au stai amena mai le tua. Amene. O lo fa mai Paulo na o maua o to ia o tonga fiti. Ke lo ko nga fiki ya ko ponga ngoki ai Esau. Ave ese le uma ku ave ese le manuia. O ko nga fiki. Amene. Fa mai Paulo na o maua o to ia o tonga fiti tina. Haleluya tamangai o ko nga fiki. El watu o leva fatali mai fa fine e fe afa pena o tina nei e kalesia tina o fa fonga mai lunga o penga te failangi o ai so se tasi o va ai mai haleluya tina malosi o Yaeli. Vai atu Yaeli wa sau le ator ta malo. Wale sau so fonga fa so fonga la ko mo or ka fus. La le o til tau fusile so fonga o ka mo e mer ka malo. Haleluya na maua le no maua sau le atua sulu mai foi famole se vai mata le lava atu fine e ka ayo ka malo yo ka ayo nga mangua wa atu sau te malo mona ta ai so ta mo atu fine a mai fong susu ia a mai fong susu ala pepe alo e te fia susu ia vi ia le atua amene fa susul fa tamalo fa usi tu mai pe wa malili a ko nga ku hanga te pora bani mai ma te pora o Yaeli se ilunga tapik power for the tapik nail that used for the tent fa tu wai power for the se ilunga Oi le kau ke su e. Le kau su e ka po fe o sulu ia gang. Le alo le. Alo le wa o le fa ma wel ma ko fa le ia. Hello. Sui le ala e te ui ai. O le mana onga ina ia le matahala tasina ala e se mata utia. O le matahala i taimi uma. O lo matahala e pe ona ia le ngole tu. Mana la ngalenta o neina a mana amanu wa. Ha amanu na amanu. Sau mal fete. Sau mal mimita. Sau yona ta ai. Sau e su e fo. Wa mai el tupu ola o ya el saya. Ai sau ya el saya. Praise God. Fatu el saya ilan au le fa ia. Fa Jesus watu le yoritana yoso fa fitu ia. Alu yoso fa fitu le yoritana na ba ai le iva vengole. Ia ai tu watu tamalo. Wala ala fia malos. Ala fa mawalunga kape ai tato na la tu te la tu fa malolonga la tu e nofo e fa mai pa fa yang ngai fo mai o sai pe fa mon mole o la sau le linga la sau fa solonga e fa pena ma to Samoa haleluya io e fa pena o a ko ku le fo fa pena le alu le kau kala la ko fa tu man nei lo walu ma e fa longo ese le man nei vi le atua fa pe awa sa fa ngalo fa pe awa sa wa la ngai lo na tu fa pe awa alo fa lo ko fa mo kasi le ngala le mo miangi sui le ala tato fiangi fa kanga fa de vesi ainga o yele miangi fiang kanga haleluya a ofu mai nei le la pe mo na to lua haleluya so le ese ale pe ese ale pe te lo atartal ma to lotu ai va tu o mai le ngali na tu tu la lo
Hallelujah. Alo te no foi no mal farsa. Ano mai au fatala. O a mal to ai. Kalau farka malo, fa kalau fo man ni. Lai mangu ya pasta. Vatu tao fia ya ulimol fin. O a mal to ai. Mai pasta le mangu ya la wala kule. O a mal to ai. Io a un va ai ku la le ulu a. O va to fili wa, o va fili ulu wa fi fa. Lai ve sile ai a o le pea le o ma le nei I pea le fai mai. Te le yo tato we o mai ma pea. Hallelujah. Al fai me valea yo o to sole. Hallelujah. Praise God. O mai ma pea au le lei pea fa pea taita o folinga na le loto o folinga le tangata a. Ai sa oka le fefeke o me la fai le tangata e le fafine po le fafine foi la taula la o mata o le tamalo a. Wai le fa o le mele tato te ia le mele fai nei. O sawanga mo taina ma fanau. Ai le wasili atu to sawa ya mato. Wasili atu sawa o tina itama. Hello? Praise God. Esel matauti o le sawa. Ia vi ele to mana ia pe alta mamaltina avel pati mo tama martina. Ngai ole tala sa wale o te sala sa ole o te tala no ia. Ia o foi atu lo fa ia oi. O fo ile ma fo ele se le. O ke vai kwa ka woso mai o ke vai kwa pe o ka woso mo lima I a lu mai lo vai me lo mai o le te tala mai o le po lu mai lo fakanga. Ia ale ia o fia amen. Ele leile atua. Praise God. O launga I Henderson. Iva valu no launga I Henderson lesi e kalesia foi pe o tatou. E tele foi la launga o foi atu se le foi la le foi la launga se fatu mo mon me le foi mai ele nganga o fatu. E ele lunga ile na mai. Pisa mai toi titia eskengi ka vale. Koi kikia ele ma fai no launga pe ai mo mia ya o mai le lunga ile se foi se tatalo. Ia na fai ele lo tatou launga a. Sole e mua mai al fai au mono farkua. Ei. Ia, a fa mai fai au I lunga le. Pe a fai o leilo mai ya o pe a fai o alu tatou pokala me lunga wale alu. Pe atu ina fai e lo tatou launga. Ai o le ele nga toi titi ha esi tenil ta vale. Oi ka ala inga ka maiki se e a sumaya se e fai malan fai tatou talo launga loa. Ia ka ko ai. Sole ma aile malingi o loi mata o le faife au mano na whare mo mai mua ko okuri ai whako ama i la le ununga li ile la iki lai o mai foi o mai loa to sorry sil mana ia tele la fai tatou talo ke ro ka ko la unga nga au ko mo mai la unga ia longo la unga na tatou mi ia le praise God sil mana ia o le atua pe tatou matua fa longo le si fonga o le atua ke lo al fia poko mare aya o le mana onga ia sui le olanga te lo tala tu spaia o na manu hallelujah le auona na o ai le manuia o le atua I tangata suria o le tala le man fa upunga le hallelujah o le amatanga o le mata upu lima o le lua le tupu mata upu lima a o lona fai upu mua na fa pe mai o na manu hallelujah le tai au na o ai le manuia I Rusia I Suria aisia wa sui le olanga wa sui le ala e uia na manu avela pati e vi ale tu aluna manu le vai sui le au fia ka manu e fa yaku ile vai a farapa tamaseko o vai o Suria nga le au le kafe mai ai mangingo ale fo me o ke alu ka ele vai le vai pala le mal vai ngefu le o Yoritana. Hello, ese le manga I lo fa longo ile upo le tangata o le atua. Amen, o le upo le fionga le atua tato. Nga ngalu al kamalo, o so ilalo. Ku mai alu ese le fa mawalunga. Alu ko oso, u mai lunga, alu ese pepelo. Oso ku mai, o mal ai kapa. Hello? Oso kulai mai bo mani ngupia alanga kila ka ko nga ka kalia ai ngupia ama halo la fai albe vai ia na fa manuia ale ka ko kirisimas ia to te ai ia le e ke alu ia fa penga ele ma fai e ko foi mai ia le sui le anga e te ui ai avel pati vi ia le atua ele le ile atua
Praise God. Ana le suia le ala e o ai makoi. Ele yeis whaoratanga. Ana le suia por kalame Josefa ma Maria. Tātou te lewa ai ia Yesu wa fo ia e maamata mai lana misiona I Nazareta. Mi ia le atua. Le awauna la le atua wa tu. O tau. Whanawa ngata wheai. Oinga whea kui ake au kou. Tau te lalafi, tau te sosola I le toa sao le atua. Ioane le papatiso lale launga. Lale launga I. Au makau le fo ia o kama ia le au farsaio ma le au tusiu. E waku mo lako ofu. Ni fia kama mamafa. Fia va aia fo e kufa e mailunga. Alai mai nei tangata. Pafine talitane. Oai, ole au te lona, lale saule solo, e sau eo mai ia Ioane papatiso. Salamo. Sui mai le ala e ui ai mai le olanga. Ai o mai kuku mai o. O kama kele ha. Te lo o e whanau a iese lea na o I le taua. E ko akolu le awali e ese ale. O apina tapa. O ai fo le ngolisi. Sama mai ali ilesi. Ma Eliapo. Tama na mi mita ia iese. Kama makukua. Ai se o kama kekele. Io pinka mo vipi o fai fiau makukua fai fiau kekele. Fai fiau kekele kusipasi. E mawale ti fia. E mawale MA. E mawale io. Ole tapu vivi. Ole hali ko inga kusipasi a. Lea e mawale tangata ia a. E mi mita ia o tatou tangata mo tatou matua a. Vi ia le ali. Praise God. Aya. Hala le tua tu tamalo. Nana tepa tua o Ioane. E papatiso. Ai pa aia koi vai fai kola. Falongo le upo le tangata o le atua. Whanaua ngata whe aie. You are broke of vibers. O aina whe atu ia te o te so sola. I le toa sao. Hallelujah. Iau tau fua mai ni fua e te tau mara salamo. Avele patevi ia le atua. Ole mana onga I seis fau. Sui le ala tau te ui ai. Fa mawalunga ma le fafia sili, fafia pato, ma le fafia iloa ele malolo iska ka iau kou. O tau kola ma o tau wafu ma o tau filateri. Aya ele sola skemung. Alo? Sui nei le ala e te ui ai. Ne ainga o le atua. Avelau pati e vi ia le atua. Ole mana onga lea o le ali. Ole mana onga le o le tatou whaola. Ole mana onga le mo oe. A o e ta pena atu e whawheilo ai le tausanga fau. Hallelujah. A o tatou sama le vali atu I le unga le nei tausanga. Ole ale whe au mamali mai moe. Ole ale ala e sauni ele ai seisi ala. Fa mai es o au nei ole ala. Ole upu moni male ola. Hallelujah. Le ala tonu ale fa mai Ioane. Na o sau e fa sao ala. Hallelujah. O amet tele ao na fa maua e ao ona fa maua lalo. Hallelujah. O atulanga uma, praise God. O ia ole ke riso manu malo ole ala ole upumoni male ole. Mo mia tai lo wainga. Hallelujah. Ele amatanga. Hallelujah. Ole naita ole tau sanga momua. Lo wainga ole fe au moli mo oe. Sui le ala e te uia. Ole a. Talia Yesu e fai mali I mafao. Toe fa fau le maftanga maleli. Hallelujah. Fa mai Paulo o te oti aso fai so. E moi wa talia le li artala le a Paulo. Paulo wa talia le li. Ai fa mai Paulo ya Coronito. Hallelujah. O te oti aso fai so. Ya e fa pe ana o el tanga sala. Ya o fa pe atu o le tanga sala I taimi uma. Fa mai Yesu, ai fia muli mai ia tau. Le wa ta muli ai Yesu, ai fa mai Yesu. Mua yamo lo sa tau. Ona e muli mai le ia tau. Mua yamo lo sa tau. Na e muli mai. Ole hale winga o ia mea. Fasioti le tangata tuai. Kill the flesh, then follow Jesus. O ia ole ala. O ia ole upumoni. O ia ole ola. Le ase meo e tau peau mai maoe le iunga nei tau sangalo wainga.
o le fe'au mamoli ia te oe, e le au makoi mai sai o tangata papato ma le ata mai, whatupuina e le atua o lātou loto. Sui le ala tau te fo'i atua i sai. Sui le ala tau te fo'i atua i sai. Mo mia e soifua le pepe o le kirisimas. Soifua whale anganga i o tātou loto mo tātou malolosi e le au noa. Lo wainga sui nei le ala e te uiai. O e whawevesi le ainga. Hallelujah. O e te le whatupua se file mo. Hallelujah. O e te malosi lo whelau la wai. Hallelujah. Sui nei le ala e te ui. Whai se whainga i a te oi. Ana le whaia ma sui le ala e le pela nei. Na whai le whainga e le pela i o latou. Tātou te no nofo ai pei nei tātou te whioti ai. Tātou te tui lunga whai se whainga. Make a move in our life. Whai se tātou savalinga. A tātou atu i suria e oti. Oti. Awa whai se tātou whainga. Wa saule atua sila i lo loto. A o ele tu la i le nei taia. Wa sila fia e le atua lo loto le nei taia. Wa sila fia e le atua lo mana onga i le nei taia. Wa sila fia e le atua le ala o emomia. Whawheloa i le atua lo mana onga. Sau i le atua le nei taia. O ia o le ala. Whamai Yesu o au nei le ala. Upu moni ma le olo. E le sao atu lava se tasi tama. Pe ale hui mai ia tea. Wa na o ia o le ala wa saunia. O ia o le li o le lenga. Whamai oi mātou nei. Hallelujah. O ampasa o le tala le lei. Hallelujah. Oi mātou wa tā pena e le atua. E mo moli le lenga. E whai le lenga e winga ia Yesu Keriso. Au le tu ua le mafuta futa whatasi o le au so e peon tātou i e tai au. Whamanu ia le atua ia te oe. Hallelujah. Praise tātou tū lai mai. Se ai ta falongo i le nganga o le atua a o angi atu ia te oe angi mai ia te au whamai angi le matangi i le me loto iai i le po ai te le iloa le me sawai ma le mea ia ngai atu iai e whapena le ngai oia le nganga pa ia le nei au auli whapena le ngai oia le nganga pa ia le nei tu aso hallelujah whamai e soia Nicotemo e angi le matangi le me loto e fa penal nga luenga le nganga pa ia lo loto ma lo loto loto le fai se au le tu atu lo loto il nei tu aso o le semana onga o ia te oe hallelujah te le mana o te saulu manei tu ai le me na si ia yo lima ile tua si o ta lima ile tua a oso mato atu le lama to e oso mai fale lei la maftanga fale lei foi le maftanga lei fai au male atua e ala ile taita inga le nganga pa ia This is your moment. Hallelujah.
tātou te talo. Wow. Hallelujah. Na me te le tango i eu le lima na iau tawhatafa. Hallelujah. Hallelujah. Se lima iau tawhatafa. Wa sila fia ele atua lo mana onga. Sila fia ele atua o tatou mana onga ele nei tuaso. Hallelujah. Sui le ala tatou te loto i ai. Le whapoloka lame ai le ngaluenga le atua i le tausanga. Hallelujah o tatou sava vale atu e whawheilo ai le tausanga fau. Hallelujah. Na tatou talo nei talo le talo oe o le talo au. Talo le uso, talo le tina, talo le whaife au. Tātou tau tinonga i le upu le atua i le nei. Whaftaita mai lau upu. Matou whalongo i lau si ufufonga. Oli oli o matou loto. Mo matou whaamawala lalo. Matou whapeane. Oa ulapa le tangata ngasana. Wa ul tangata na e maliu ai. Wa u sauma le loto fa maulalo. Fa mangalo mai lo watali. Fa mangalo lo wa fafini. Fa ai ungole nei tausanga. Wa u falongo ai lo si ufofonga. Sui le ala o te ui ai. O ani fa fita uli. Sa tu lai mai le na tausanga. Ia tau fia i le suafa o Iesu Keriso. Ai a fuala o whainga malanga. Whaatasi ma oe. Ia i uatu lo loto. I louvi inga. Ona o Iesu. Tama whamanuia le kalesia. Whamanuia utangata. Whamanuia mana onga. O aistangata o Iesu mai o foitonu lona ainga. Whamalo lo! Ile suafa o Iesu ke ile fatua tua haleluya pepe ole forsi napilo mato fatua fa malolo ile ainga o Iesu mai fa malolo ini fa fita uli le li lo ainga le fa I ungo le nei tau o ai foi se ainga o yel malanga le maliu maleoti fa mafana fana fa maise lo mato tu Iai lo manu iai lunga o le ekalesi. Iai le pa ia la wafio i le ekalesi. Mana onga o tangata ma o matou mana onga. Matou te mo mia oe. Tai o matou lima I lo wa au. Ina ia hiu atu o matou loto I lo vi inga. O lo matou wala au nei tuaso. Hallelujah. Matou ma vai ma le ekalesi. I steimi o mua. Pol nei aso anga le mai la wafio. Saunia la wafio se stai au ma se si tuaso. Feiloa ia I lau whana. Waianga lelei lau o fio wha feiloa I mana onga o a inga taitasi na ia matou wo. Ma e wa sia le malu nei. Hallelujah. Matou wala au ia au wha manu ia. Wha manu ia upenga te whailangi. I latou e o maimo matou mafutele nei sauninga. I eile manu ia o lau o fio. I ume umai lovi inga. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le nganga pa ia ona o Iesu. And everybody says. Sungan fai fiau. Ta pena lau taulanga ma lau sulua I nei tai au. Ta pena tu foile au. Fai se me lelei mo le tua.
mātou tu lai whātasi me le tai au. Te whaofo ea oe le tua i se a. Oh, glory, te pese mai ai, te whaofo ea. Tai tama. Tamaya fiu ma le tina ia hana pa pe fol tato au malanga mai Samoa so mai lu mai nei fa mol mole fa ia se tatalo mo le toi fo ia tu fo I lava yaso au e tu ai fo mamalo le tua kalisia fa lo lo mai lo au I lu nei tau no mai lava nei au malanga nga lului foi o le ato foi atu I Samoa I me o au mau ai o ngā lulu lava. Fai ane sau te talo leo leo I ata maa lita e au. Se ianga le lei lana au auna o siona a inga. Mai se o nei fai ngā malanga o se whaamanuianga I tono nei ngā luenga. Matana si eilo leo mai whaafitai atu I le tua. Whaaloa loa mai lo a au. Ai whaamanuia I lana au auna. Wai whaalongo le si ufufonga o le atua le nei aso. Wana sa ili, na vava ai atu I le atua. A wale whai unga o le nei tausanga e maise, le lua afe lua sifun le ono o anga I mai. Mātou whaaftai tele ta mali nei tai au. O mātou lau lau tutu ma whae e o mātou lima, I lungo le nei a inga ta maa. Lau au auna whaife au. Tamaya fiu o tinaya hana whapea le nofo alo. Mātou whaaftai ta maa. Wa tele mea le leiwa e laulawina mo I mātou ono le nei whai ngā malanga. E le mawhai o na ngalo le tua. Mea wa e tāpena ina I mātou ta maa. Wan mātou savalinga whale nganga. A wai matau tia fo I le tua mea o lo fotua I mai le lua afe lua sifun le ono. A wa mātou mauti noa ta maa. E matau tia atu o ia nganga pa ia. I lo wa ngai mai le whaonga ina o le ne kalesia. O mātou te talo mo mātou wala au atu I te oe. Le tua, se e whafua loa le soifua o au auna. Le ta māma le tina e maise o le nofua alo le lii. O foina ma tutoina o lātou o langa. O lātou soifua mo oe malofi na ngalo. O se saa mai le tua, le ta mau a inga whale nganga. Whao ngā ina ai le tua lo lātou soifua. So o tau au ai le nei tu o le ngā luenga. Mātou ta talo ta maa wha au lau wha malolonga I te ila ua. Mai se le i o nei whai ngā malanga I suinga o le tau I nei atu nuu.
tamanga le leila ua fio mai lava yo lato tumuai. Seia pa ia le lofi o lato vai tama. Matua I sausauina I lato le toto le tamai mamoe. Le toe fo iatu ma le toe tali watu I Samoa a inga. Le kale sia o whanau o lo whaatali mai tama. E ali ia lo matou watua I le suafa o Yesu. Tai tai file mui la tau tama. Le nei fai ngā malanga I ala uma o le auia I lungo le ea. I lungo le lau ele ele. So se mea le tua. Pui pui la tau tama I mea uma o fofonga. Awani ave sea le ali ia I lau au auna male ainga. Matou whaftai le ali ia. A veo latou soifuanga o se whaatai ta inga le lei mo I matou. Ia e maise le ali ia o la upu fola fola o matou whaalongo ai. Whaftai ta mai lo ngalue mai. Lo pai mai a te I matou le ali ia. E ala le atua I lau au auna ma le whai ngā malanga. Matou whaftai ta mai nei ava noa. Nei wha manuyanga o matou maua le ali ia. Matou whaafitai ai mo matou whaafoi atua ia te oe le atua le vi inga. Wai wa uonge le ngangana ta maa. Uonge manatu le atua I mea le leiwa e whaia mo I matou. Al matou nau nau ta inga le ali ie. Ia sui le ala matou te ui ai. Ia sui le ala matou te sava vali ai. Wau matou whaalongo le nei aso le atua. I tui se sae no latou I whaalongo I le si ufufonga Iova. Tala noa I le amatanga fou. Tala noa I le mamalu o le atua. Tala noa I le whaamoe moe ola fou. Tala noa le ali ia I whaamanuyanga. Pe a sui le ala matou te sava vali ai. Paftai tele tamai le nei aso. Matou si tia lau taulanga. Male sfuluai le ia o le whainga taulanga. A lou a inga le nei aso le li wa sila sila mai o matou loto. Matou a vatu ia te oe le li ia mea e whatonuina ai matou. Ma e ao au ina ai matou tama. Ina ia iai pea mea I lou fale le li ia. Whamanuia le tua ne matou matua malanga mai Samoa. Whaope o pea ai nei atu nuu le li ia. Fua I le malosi ia te I la tau tama. E maise le li o a inga o matou mafuta le tua le nei vai tau. Whaaftai tele I au whamanuianga tama. Straimi matou malolo le nei aso le tua. Fou pea le tua lau whamalolonga I matou. Se ia o le tua ni alo ma whanau o ne kalesia. Nisi o ainga o matou le mafuta le li ono nisi o fuafuanga. Anga le lei atu o e tama. Whaaftai tele le tua sili sili le matou whaaftai. Ono lau upu o matou whaalongo longo ai. Ave lau taulanga pati pati le tua le nei tae au. Fo yatu ya te oe tamale vi inga. Le whamanu ma le whanetanga. Ala langa whaatasi le whanau le tua. Amene ma amene. Ya tātou walala mai lalo whaaftai. Mato iai le whauina le tua o le nei sauninga. Le uma le tua o matou loto whaaftai. Matou wō. Le alanga yo matou loto le li. Le ngalo le nei aso le tua. Wa e makaina mo I matou. O se amatanga fou le tua le matou savalinga. Au matou whatapena e ulu fale atu le lua afe lua siful maleono. Whaftai tele tamai le nei aso I lau whau unga. Wa avea I matou ma I lea pupula, I lea pupula, I lea mamalu, I lea mamalu. I lea whau unga, I lea whau unga. Matou whaftai le li, matou a ai matou maona. Matou feinu o matou malilie. Ai le umalo matou ngā lala I a te oe le li. Whaftai wai whawhailoa I le li o matou manonga topito. Maise le li e wa. Ma matou avenga mo matou amo. Ono o matou whaalongo I lo fetalai mai mo I matou. Whamanuia le tua I whanau o foino o latou wola. Awa le tua le peseino o vi inga anga le lei tamā. I le sunga I asese o matou le mafuta. Yo no nisi foi o fuafuanga I totonu a inga. Iai le tua lo wanga le lei. Whaftai tele tamal ne yaso. Matou sauni matou te malolo. Tu mau lo wanga le lei a te I matou. Le suafa mamalu. O le tua le tamā, le tua le alo, le tua le ngang pa ia. Tu ina tua le neka le sia e o ma le manuia. Ono Yesu wala tua le matou tatalu. Ala langa whaatasi il po putonga.
Amene. Ma amene. Ia ave se pati vi ia le tua le tai au. Fatele se pati mo le tua le tai au. Ia ave staulanga pati mo tato failaunga le yaso. Amen. Ia ave staulanga pati mo le malanga mai Samoa. Awete le la vai pati. O lau pati. Wa manu malo i le fili. Praise the Lord. Ave se pati mo le tina ia kika malanga mai Samoa. Amen. Ia fa perfoil tina ia fa tuatua ma le nofoalo malanga mai Samoa. Ave es pati mo le tua.